Mi nomber ta Aranska Sanchez, ami ta Human Resources Coordinator na The Ritz-Carlton Aruba. Mi nomber ta Jason Zeng y ami ta HR Manager na Aruba Marriott Resort. Awe orguyosamente nos ke anuncia cu pa prome biaha nos ta organisa nos Virtual Job Fair. Y esaki lo tuma lugar maart 26 di 10 or mainta pa 4 or di atardi. Aranza, kico ta un Virtual Job Fair? Well, un Virtual Job Fair ta nifica cu e job fair aki ta completamente online, e ta virtual. Dus bo no tin cu sali di bo cas, si bo ta na cas, bo tin laptop, iPad, telefon, bo ta riba vakantie, bo por subi riba e website y bo por aplica y nos tur t'ey pa asisti bo. Recurso Humano y tur e lidernan di e departamento t'ey pa cualkier pregunta cu boso tin tocante tur e posicionnan cu nos tin habri. Y con bo ta registra? E ta hopi facil. Bo ta simplemente bay riba arubamarriotthotels.vfairs.com. Ora e pagina habri, na bo man drechi ariba tin un boton cu ta bisa "Register". Bo ta simplemente registra, pero ta hopi importante pa bo tin un email valido. Ora bo haya bo email, bo ta cla pa asina maart 26, 10 or mainta, e ta bira available cu bo por atende e Virtual Job Fair aki. Y con nos por imagina e Virtual Job Fair aki ta bay ta? Well, e Virtual Job Fair aki ta bay ta manera un job fair normal en persona. Manera bo registra online, bo ta drenta den e lobby cu diferente booth cu ta bay tin di Ritz-Carlton Aruba y di Marriott, unda cu diferente departamento ta bay tey, lider di e departamentonan ta bay tey, Recurso Humano ta bay tey pa contesta cualkier pregunta cu bo tin di e cualkier posicion cu nos ta bay tin online. Aruba Marriott Resort hunto cu The Ritz-Carlton Aruba ta invita henter pueblo di Aruba pa registra y join nos prome Virtual Job Fair maart 26 di 10 or pa 4 di atardi riba nos website arubamarriotthotels.vfairs.com. No ta importa na unda bo ta rond di mundo, bo por subi riba nos website pa registra y join. Nos Nos ta ta warda bo. warda bo.